Here to the Mesodot Skincare channel at Subay Kabuka Chow. Ole tuncho ma chuanin skincare lama suidan sang ma se ni na thumun inang site kan suidon ani kan shiat pot fo chinte khongina top 10 million sakdon ne ole tuncho ma hianin skincare abikin alam danate a suidanate I alam danai ma chuna suidana niang chu thil sang hloka kan soi ma se thil sande kan soi timeang a soidan shan si ma se a omzia a ko tumte ani na thumun ran kha omve ni chu kan hiat pol fowa zona po ka dong fowa hi chu tiang kha tiang chu ni se enge thazo chu mi zo chon enge mangila aman non le chem ti te mo kha ka dong na sa thina zona chu karon soi fi adona karon shil don bok chewani uluk takhan lo ngai thale ula thiam tur khan kan thiam le don kan thiam the to kan thiam le don box sia ma sabera chuanin face wash ti le cleanser ti hi mai phina thil soidan sang ma se ni na in ang si a ko tum le a thodan ani na kha ainang rangani thil inang rangani ya an soidan hi a sang mai mai face wash ni pon cleanser ani thawa cleanser in ti pon face wash ani ve thawani thil inang ve ni entenan face wash a chon a texture a zirin thil dang om thenga foam face wash ten te foam cleanser te pon ti theya chumi om zia chu a texture a zil khani to a product a zil khan a product texture a zil khani to a phuan sang khan a ron kan pam chhuak ka te ro pam chi ani tlang puya foam cleanser ri chu a phuan sang in kan pam chhuak ka a ron phuan chhuak ka kha maya kan hoya mai phinan kan mangta kha foam cleanser an ti le ta foaming face wash te pon tia kha face wash thawania foam cleanser a texture a dana wang khan foaming kha ani tel chen ta ni chuanin cream type oma chuan gel type te oma tiro chuanin face wash gentle cleanser ten tia phuan theimi alawo omboka chu Cetaphil hian in an ne an gentle cleanser an face wash te khania kamang to ke ma pon a phuan ngai mi alo kha phuan theimi alo ta cream type ania amail khop maya ma se a phuan lo thunga ma se mai chu phi fai thawa mai mom heavy do mai thang do let mai mom thang an si kha chuan in mang thiam lawang in she thiam lawang a phi fai lawai ngai jok mai the ni chu tiang in a strong lawamo a mile tu ka chuan in face wash man zo hian cleanser man le khe ranga yam ti kha ka zona don tam be ni boka thili nangani to wang khan face wash voi ni chu mang theya double cleanse nan I mang theya ma se oil cleanser te man lo chuan oil cleansing oil te cleansing balm te man lo chuan mo micellar water te ponian khatiang man lo chuan face wash kha voi ni man non theya ma se makeup kha phi fai lu tuk lo theya makeup mang chi tan chuan chuwang chuan ke chuanin face wash mo cleanser amail zok kha in panin lo ne ta amail zok a strong lo zok kha zing lama mangula chuan san lama chuan tlema a strong deuh zok in nei kha mo a strong deuh zok kan lo nei kha double cleanse nan cleansing oil cleansing oil man ka du zok tinani chu face wash voi ni mai pi kha cleansing oil kha ka support zok ma face wash voi ni pi chuan a the thon chungin etina in face wash in double cleanse hena makeup te a remove vek thei enge makeup te ati re vek thei ni chuan makeup te kha ati 5 vek thei ni chuan a tha ka til do face wash voi ni man kha etina foxtela daily diet hydrating cleanser a tha matiro chuanin khatiang na zong kha khatiang kha ani vek lo face wash chuwang chuanin daily diet kan mang lo ni chuan cleansing oil a mai ti 5 ma saka chumi zo face wash mo cleanser a strong zok kan nei kha kan mang don nia face wash cleanser ti injection thap kan man chuan kan lo nei ni chuan I foxtel te pon acne control cleanser ron tile de tiro daily diet hydrating cleanser ten ron tia chuanin glow cleanser ten ron nei le ta tiang khanin cleanser khan nei ta chuanin ardudim de chuan face wash ti khan ron mang vele de ta kha tiang kha shiat pol aola thil inang ran ania thil ngai reng mai phina vek ania chuwang chuan shiat pol lo enge clear shan khelo tur minga dana wang khan mai phina chu mai phina ni to mizo tong chuan face wash cleanser kha kan nei sang to lo mai phina vek ani chuwang chuanin mai phina chuan face wash mo cleanser ri man nge cha sabon chu man lo thum tur ani ti chuanin adota kan kal lenga panina chuan cream le moisturizer hi
thil inang ani thil inang thumun rang ani I asoi dana sang moisturizer ten tia cream ten tia tunang lai chuan I cream ani chuan a texture khan aron ken tel ve pakhat ani a cream type ani deuh nge cream anti-tan foxtail te pon skin barrier repair cream ten nei ta te ro cream type in aron kal nge ta ni chuanin khatiang khanin moisturizer ni po hianin moisturizer po cream thoin aron kala chuanin ani lo chuanin moisturizer ni chuan tlemin a huwa ma zau dewa I oil free moisturizer te po om ta gel type ten aron kal ta khang kha moisturizer cream ani thei vek thawani I moisturizer cream enge gel type te po gel based cream ani mai ta a cream kha texture kha gel type ani mai ta ani ne ta ka chong kha po cream ani thau ta tin cream poi moisturizer ani thau ta chuwang chuin kha enge hriat pol khelo tu ni ta moisturizer man zo night cream man le kha nga yam tiang che te kha kan dong na sa china chuwang chuan in moisturizer ni nei chuan in night cream I man shan pa ngai lawa night cream ni nei to I man chuan moisturizer shan man kha ngai lo ta thili nang la ania a khoi mo zo kan mang theya a man thua thei thona chuin oily skin ta chuan alo heavy china tiro dry skin chuan in mang thei viau mai the man thua khanin ma se oily skin ta chuan alo heavy the chuwang chuan in I kan pores te kha alo block ve thea mai bol te kan nei pha ve dei the kha tiang heavy le tu khan mo vun ko te lo in no ping ve thea alo in no phui ve thea I a heavy le tu khan chuwang chuan oily skin ta chuan night cream kan man chuan a tok night cream kan mang lo moisturizer kan mang ani pon a tok cream khoi mo zok product bo ma chuan cream moisturizer khoi mo zok ein ziak theya ma se moisturizer cream ani vek kha ai nang vek ani a texture zela ro in texture chu a chi sang sang om the water based te po ma tunang lai chuan water based cream te po ma chuan gel type po ma te ro khatiang khan cream type po bo ka tin enge I serum base ang deuhlek te po ma tlema tui ril deuhlek khatiang khan a texture ro chu chi sang sang ania I moisturizer cream ani chuan thil inang rang ani thil thumun I ako tumte a tho dan chu a tho tumte ai nang rang ani chuan a pathumna kan kal lenga pathumna chuan in sunblock le sunscreen hi ai nang reng fun ni zung la kamin veng tu ni sala kamin veng him tu an ni ve a sunblock ani pon sunscreen ani ngala sunscreen in ti pon sunblock ani tel ngal kha thil thumun soidan sang mai ani he chu soi thui wa ka ngai lo I thil inang ve ani lo shiat kan soidana shana wang khan I lo hlau thon lo tur min sunblock kam hana tik pon sunscreen a chazok lo ti lo tur ni ai nang renga min sunscreen kam manga anti pon ge chu sunblock kam manga ka du dei zok ka sunblock ka sunscreen hi ani velo nyang sunblock ka intia sunscreen ani velo ni akte lo ti mai lo tur ni I arokin min an nui palang cheu kha a thalo wa chuwang chuan thili nang renga nia sunblock hi thianu na manga nang sunscreen ni manga ni pon thili nang renga ni I thil a tho dan le a tho tum kan vun ta na a tho kha ai nang ranga chuwang chuan I in man kha dik lo niang lo in ti ngot lo tu ta ni tin ka man kha adik lo niang te lo ti big ngot lo tu ta ni thil nang ranga ni kan shet kan hi kan chiat pol na sa chuwang chuan SPF a zir te khan kan hlau thina sunscreen hi chu 30 chung kan tia 50 hi du thu sam man thei chuan kan tia 30 chung chu poi to lo kan tia SPF sang te kha lo hlau ngot to lo tu ro ni hei chu kina a topic shan te pon kan la soyenga tu ra ve chuan kan sui lo wanga chuan a dot le ka kal tu hi chu tlemin adang ve dewa ka soi tur hi chu thili nang rang sinia ma se soi dan hi a sang ve the hi toner mist ania chuan setting spray om le ta setting spray kan soi ma sa beranga setting spray chu toner anga kan man ani lawa makeup kan ti line makeup kan man zo huna full face makeup kan ti zo huna setting spray khan mai kap china kha makeup aro ange alan moi nan te a dai rei nan te mo be nge nan te nyang chu khatiang khanin atang khanin setting spray chun mang china tin alan nal nan khan ani de bel boka chuanin chu toner anga lo man lo tur chuanin toner le mist hi om ta ni hi chu a product bura zirani katia toner kha a spray bodola local chuan a spray anga local chuan mist ani ngala mist kan ti hi chu toner spray the hi ani mai ta chuanin toner hi chu toner a bura bun chi kutai hnoi chi te a spray chi te a huam zau zo ka toner hi anin mo chi sang khatiang khan toner ani to kha chuanin a huam zau ta ni chuanin mist ani thunge ro chuan a spray chi chau a huam ta ma se toner a bottle a spray chi lo kala mist te ti lo khan lo
enge lo ngai that lo nan lo man lo tur toner ani lo niang miss tur niang meson miss ti wangin I he chu toner ani lawang lo ti ngot lo tur nia I toner thawani miss tanga aron ompo khan miss ta roing ti po khan toner thawani ya chuanin I mase miss tanon ti hi chuanin a spray hi anuam de hlek pik china toner spray ngot a hian le zwalina a phu seng a phu hi anuam de big katia ke ma chuanin mo chu adang lam na de ni maya toner miss ni khan toner ve ni I toner spray anga local chuan miss tangi ni mang thei o chu a enge I a man thei dang khatle min adang dewa a ko tumle ani na takha chu ai nang reng toner ve ani o I Mr. ni enge I botola khan I thile khan Mr. ti chuan I he chu toner mist chi ni hi toner spray chi toner ni boka Mr. ni boka ni hi ti mak mai tur ani chuanin I toner le ya a botola a tupa mo abura bun chi kutan hoi chi ni chuan he chu kha chu Mr. ni ve thela wa chan chu a spray thela wa miss an ti chuanin a spray hi ni deuh tlang puita chuwang chuanin I mase toner thawani I miss poka toner thawani toner chuanin a huam zau zo ka ti kha miss te ro chuanin a bottle zel khan enge lambik soibik khan ya soibik khan ya ko big khan ya chuwang chuan mase I miss bottle om kha chu achunga product om kha chu toner thawani water based ve kania toner thawani chuwang chuanin toner le miss po hi adang lamna om shan lo a shan enge I toner thawani a ingredients achir phei chuan ko zar sa te po HBH om thawa te ro spray chi khateng khanin aman dan te man hun te kha chu kan ingredients achir kha ani to maya toner om ingredients achir kha ani to maya chuwang chuan toner le miss hi ai nang ani kan miss te ro chu in pai the pai rem dry skin tan phei chuan mai tlema kan aro deu kan sia chuan mai tle ma ro deu kan sia chuan ein spray mai the chuna te po te ro toner chuan heti han ti kha rem to lawa han phu seng kha arema miss ani chuan kha dang lam ve na deu ania dry skin te tan te hian a benefits atam deu leka han in spray mai kha all ve kan vun ti hydrate nan ti non chatle nan khan mo ti aro lu tuk tur ve nan te khan achang kai ve miss thi chu ani deu mai toner ve kan ni thawana chuanin a dodlia ka kalanga dodlia a tobel pangana chuanin serum le ampoule hi thilin angani then ka chuan ai nang loin ti mai the hi in hialna om theya a chan chu kan soi zau dewanga malai hian ampoule chu voikhat one time use voikhat mananga khanin an siam thina ni amber glass antia kha damdoi bur in chiuna enge in chiuna damdoi atui tiang te ro tenga khan aron kal china ni tiang khan an siam china ni mo alem kaloti la nang hian tiang glass bur te ro te khan voi khat man lek te khan an siam china a chan chu enge a concentrate a sang bi ka a concentration a chabi ka a chak bi tina ni chu chuan vun enge treat nan big te khan an mang china treat nan ani lo pon vun enge boost nan kan vun etinan special occasion ti mayang hey ni big don angate khatiang te khan amana tan te khan an siam china ni achan chu at sak deuh le khan an siam china ma se tu nang lai chong kha dang to serum bodola te local tang pui to khatiang khanin atam to lo ani atang puin atam zo ki chu serum bodolang khan serum burang khanin a thorang chi khan te ro pipet ang kha pipe te thorang chi khanin aron kal de effect to chuwang chuanin tin tu nang lai chuanin ampoule po hi chu man lai anga chuanin one time use kar khata voi khaten mang china khatiang he vunti boost kan vun ti encol cheat nan khan engemo big cheat nan te khan mang china anti aging te pon yanga chuanin maibul te pon yanga ingredients asil khan mo ma se tunang lai chung khatiang ang ala chak thawa a concentration chu la thatho ma se enge daily use khan om toni ni tin man the khani na om toni man the na ron siam to boka chansu tunang la skin care tam to tin brands tam to chuwang chon brands lampang te po khanin ni tin man the khani nan siama products shal chak duna marketing vekanita actives apikin HBH lampang te kha atam lu tuk to lo vitamin C te po ampoule lang chon ron siam thawa ma se
ni din man thei to he vunina zo to kha zo ni din man thei to ta tunang lai chuan serum ne na danglam na to lo ani serum ai chuan a concentration chu ala sang zo ka ala effective ala chak zo ka tura ngai ania ala chak zok tura ngai nia serum ai chuan ma se serum po hi concentration a tha to a sang tok to chu wang chuan ampoule ne nen in ain hlat to lo ani mo chu wang chuan in ain ang tu I serum mo ampoule mo khoi mo zok zok khai mang thea a rol pon a kop pon in mang thei thawa ingredients se khan man kop thei chi le chi lo chu om do na tiro man kop thei chi mang ani chuan man kop thei do na khatiang khan in enge I dule serum mi mang ma sathia ampoule mang ma sathia I thu nia tin a texture zir te pon yang a lightweight zok a jang zok ti meng a pan zok mi zo tong hi va hal chin tak a pan zok iti zok te a fu zok a pan zok a texture pan zok kha I mang ma sadon nia chuan I adota khami enge I man lo zok a thik zok kha I mang le mai don ani tiang khan in serum le ampoule hi thil inang reng ania pakhat zok nei pon alungoi thak I nei ko pani pon a thei reng kha karon soi fiang hal boka ni se I tin enge I ampoule kan man hun ka shelo te ti lo tu serum stage kha na man vek thei ampoule kha serum mang thoni tunang lai chuan to na ain thlau vak to lawa chuwang chuan serum le ampoule hi thil inanga kan nga yang thil enge I ampoule ni chuan serum mangin man nal thei ti khan setop mai ro chuwang chuan in I thiam lo kha ti me yang thiam lo kha to lo wang kha tiang khan mo ampoule ni chuan serum mangin ka mang thei serum stage ka mang thei ti khan I top mai chuwang chuan I ka thiam lo man dan ka shelo ti kha to don lo kha tiang khan khati zong khan in lo bai ha top mai ro ole tun chu ma chun ka ti zong kha karon soi thei te ni se ka channel mi lo subscribe pa ka video te mi lo like ka mi lo share sak ze turin ka som chewa anwai khan in ke affiliate links le codes ni na te ka ron da lang le khonga in mi lo man sak turin kan som bok chew ni products in tu te chuan in video le pe ka kain mule cheu don ni